Kolose a tumpi 2. Nanmah hrangah siseh, Laodisia mi pawl hrangah siseh, pumpak in i theih lotu midang pawl hrangah siseh, ziangtlukin hnaṭuan khung kan ṭuan ti kha nan theih dingah ka duh. Hi bangtukin ka ṭuansaknak cu zozo khal ralṭhatnak in an khat ih duhdawtnak in pakhat le pakhat an kokhawm awk ih cuticun theihnak dik ruang ih cawngahmi lunghmui hnangamnak cu famkim zet ih an co theinak dingah ka duhmi a si. Cutiin asile Pathian ih thuthup a simi Khrih amah cu an thei ngah ding. Khrih cu hlawn thil sunglawi bangin thuhmi le khuhmi Pathian ih fimnak le theihnak hmuahhmuah on theinak tawhfung bangtuk a si. Curuangah ka lo sim duhmi cu ziangtluk ih thuṭha a bang khalle a dik lomi thu-elnak thawn zohman in lo bum hlah hai seh ti hi a si. Ziangahtile ka ruangpum cun hmun dangah um hman ningla ka thlarau cun ka lo umpi hai a si. Cule Khrih sungih rinsannak nan neihmi cu hmunkhat ah hnget zetin nan dingtlang ka hmu tikah ka lung a awi zet. Khrih sungah nunnak famkim. Khrih Jesuh cu kan Pathian Bawipa a si ti ih nan pom ngah zo ruangah amah thawn pehzom aw in nung uh. Amah sungah nan hram cu thuk zetin bun uhla, nan nunnak cu amah parah inn bangin sak uh. Zirh zomi nan si vekin nan zumnak ahcun cak sinsin uh, cule lungawinak in khat uh. Ralring uh, minung fimnak zianghman santlaihnak nei lo, pakhat le pakhat bum awknak fimnak hmang tahratin zohman in sal ah lo tuah hlah hai seh. Cubangtuk fimnak cu Khrih hnen ihsin a rami a si lo. Minung zirhnak in siseh, van thlotlak le lei karlak ih uktu thlarau siava pawl ih thuhla zirhnak in siseh a rami a si. Ziangahtile Pathian sinak cu Khrih a minung sinak sungah famkim zetin a um ih amah thawn nan pehzom awknak ruangah nunnak famkim nan hnenah pek a si zo. Khrih cu thlarau uktu hmuahhmuah le thuneitu hmuahhmuah tlunah cungnung bik bawi a si. Khrih thawn nan pehzom awknak ruangah serhtanmi nan si. Cuih serhtannak cu minung tuahmi a si lo, Khrih ih tuahmi a si ih sualhir tisa cahnak sung ihsin luat khi a si. Ziangahtile baptisma nan ngah tikah Khrih thawn a thihnak sungah phum nan rak si bangtukin thihnak ihsin a thawhtertu Pathian ih huham nan rinnak ruangah nannih cu Khrih thawn thawhtermi nan si ve. Hlanlai ah nan sualnak ruangah le daan leng ih a ummi Jentail mi nan si ruangah thlarau lamah cun mithi nan rak si. Sikhalsehla atu cu Khrih thawn hmunkhat ah Pathian in a lo nungter zo. Pathian in kan sualmawhnak hmuahhmuah cu in ngaidam zo a si. Kan sual leiba ngannak cazin cu a sung ih ummi mi a ṭemṭawntu daantarek pawl thawn thinglamtah parah khencih tahratin a phiatfai ṭheh zo. Cule thlarau uktu pawl ih huham le cahnak tla cu thinglamtah ihsin a siatbal ṭheh ih mi hmuahhmuah hmuh dingah ralkaihmi salsenpi hmai ih an hruai ṭheu bangin a hruai hai a si. Cuti a si ruangah zohman in in le ei thu ah siseh, ul ding ni thiang thu le thlatar puai thu ah le Sabbath thu ah siseh, daan lo tuahsak hlah hai seh. Cubangtuk thlun ding le thlun lo ding timi pawl cu a rak thleng leh dingmi ih thlam lawng an si, a taktak cu Khrih lawng a si. Hmuhnak hleice ka nei ti tahratin midang hnakin a hleice cuang ih a ruat awmi pawl in siseh, mi hmuhnak lawngah mi hnakin tangdor cuang vek ih a ti awtertu pawl le vancungmi a biatu pawl in siseh, zohman in mawh lo puh hlah hai seh. Cubangtuk mi cu zianghman sullam nei cuca loin minung ruahnak men in thu an ruat ih an porh aw a si. Cuticun taksa ruangpi bangtuk a simi kawhhran ih lu Khrih cu nausan nawn loin a colhsan. Lu a simi Khrih hnen ihsin ruangpum cu nunnak rawl a ngah ih hlikhlok le thari pawl in an kaikhawm. Cutiin ruangpum cu Pathian duhnak vekin a ṭhang a si. Khrih thawn thi tlang nung tlang ding. Khrih a thi tikah nannih khal nan thi ve. Curuangah van thlothlak le leikhawvel uktu thlarau pawl kut sungin nan luat zo. Cuti si na cingin ziangah so hi leilung khawvel mi bangin nan nung lai hrih? Daan tarekin tham hlah, tep hlah, dai hlah a timi pawl cu ziang so thlun nan duh hrih? Hi daan tarek pawl cu voikhat tisuak ngah hnuah cun san a tlaih nawn lomi thil pawl an si. Milai ih tuahcopmi daan le zirhnak lawng an si. Vancungmi biak a ṭul an ti awknak le mi hmuhnak lawngah tangdor cuang vekin an umnak ah le anmah ih taksa lala an hrem awknak ah cun hi daan tarek pawl cu mifim daan a bang ngai men ding. Sikhalsehla taksa hiarnak neh theinak taktak ah cun zianghman ṭhathnemnak an nei lo. Kolose a tumpi 2.